Pa Thangneo Shillong kipa thu chomcha sei nom in. Kei chun kagel dan a hi tuni phat chom jep tan jing le sei di tam ta kana gel in. Ahivanga hi ama hi jing langa che ding ahi ta jeh hi. Sepai ho hi temtem a chuti mu lou jiu hin na. Ama chomcha hijongle ngailutna neitah in kipa thu ahin sei ding hi. Pathen le mipi anga sei nom in jin phat chomcha napeu hitin. Chu kichai chai le Doctor Pun phat ahin kilah pei jing ding ahi. Kipa thu sei thei dinga ka um jeh in Hatchungnung Pathen ka thangvah in ahi. Tuni hin sei ding tampi um jongle, point a chun lut pai jeng katin testimony themkhat ka sei nom in, hiche jeh a chu phat kahin kithum ahi, neihin pe jal uvin lamkai ho chunga kipa thu kahin sei e. Ka testimony ka seina ding ahin ka hinkho thusim saupi jong chu ga kisei da ing katin, masang keima hi Shillong, tu pen a hi Shillong a. Malda kana um a hi kei hi, West Bengal Malda kana um a hi sepai pang kahi in constable, sepai neocha kahi bou in. Hijongle, ka leiset hinkho man dan chu, ju le sa a hinkho kana man in, ka gollhan lai hin ka loinu um nai pon, kingolsah tah in, chavai tah in hinkho kana mang in, kidah um tah in, hijongle, hiche lai program YouTube ma hung kikoi doh a kipat chun, ken jong kana mu a kipat chun, taodam, taopi ho na, taona ngaicha ho, taona, taopina te ho, YouTube ma hin koi uva kipat chun ken jong kana ve jing in, chuchu sepai kihi jeh chun, phat jousen, mit ve ne kive man pon, phat kinei pon hijongle ka lha jin a thu in ka ngaito jin. Hijongle hiti chun phat ache che in 2023 chu hung kilut tan, 23 a patna hi regular tah kahin ngai ti di hi jeng in a, YouTube a hung kikoina hi chu sot behseh lou lai maithei hin, kana mu gei jong hi maithei hin. 23 a patna hi phatecha kahin follow a, kahin vetna. Hiti chu phat hung che, hung che in nikhat hi, kana vet ji dan hi keima hin, ju jong ka don, ahivang chu Pathen thu jong hi kana ngai ji na. Nilhah khat hi, October date 9, 2023 a hi thuphon jong hi, thuphon ho jong hi kana ve jin, niseh, nitin kikhopna ho jong hi kana vet jing ahi, kana ngai jing ahi. Date 9 a hi thuphon pa hi kana ngai a hi, sun a hin phatechan asuhsah um behseh lou hin, ipi ham kana hetchen jou pon, nilhah chun ngai phat kit ding kati na, ahivang chu nilhah a chu an neh ding kona chu ga kidon kit. Hichea chu phone chu off kibol a, ka thil neh, ka thil don chu ka kichai phat a chu bu ka kineh a cha chu ka bu neh a ta chun ka thah ngai kit hi. Ka ngainom jeh a chu na, kei jong chu phattheina ka chan ga chu ka hin seinom ahi. Hichea chun, ka ngai in, ka kijam tan na, ka lupna chun ka kijam tan, ka lha in ka ngai in ahile, ka kham ta chun khup kei talou. Kana kimut doh tan jingkah ahi, jingkah dang ka tho phat ngai bang lou khun matah in kei pung 7 vel a ka kitho ji ahin, hiche jingkah hin pung 5 masang in, ka hung khang tan, ka hung kha ahile, ka dang ana go in, lupna kona ka kihei a tui, ka tui chu ga kila don ding kati ahile, ka ga kila le, ka sih langa chu ipi ti ka kidel pha ham na, hiche lang hi, ka heartbeat lang hi dih tapon, masanga chu nivei thumvei tabang hi ana um khan hiche, ka loinu, ka kichen jou hin khatvei um khan, ka loinu hi kicha lheh jeng in ama hi medical langa, staff nurse atoh ahi jeh chun ahethem in. Hiche, gel nep thei hipoi atin, pehpeh chun hospital langa eipui in. Ipi ipi ham ka oi ho, ipi ipi ham akap uva ahile kahung phan, kahung kile uvin. Hiche chu kaloinun asei chu, hiche heart attack, heart attack kihetdohna chi khat ahi e atin na. Hiche chun, hiche tobang chun eihin phah kit ahin hiche jingkah chun. Ahivang chun nidanga ho sanga chun hiche jingkah chun anasa lheh jeng tan, ana serious lheh jeng tan, pung 5 masanga pat a kipan chu, tia kichom jeng, tu, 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 ati jeng ahin. Nidanga sangin kalel tan, pung 7 phat alhing tan, ahivang chu ka ol chom tapoi. Nidanga chu um ahile, minute pung ahat toh ma hi pung makhai ho vel jou teng le hin ana pha ji ahin. Pung 7 lang hin apha tapoi, ahivang chu kakitho, ka duty chu kabol ngai ahitan, kagabol in kading jou tapoi, kei jong hin bung khon khon in kalupna lang chu kahin kidel tan, kalupna lang kakithal sese chun, kei jong janlhah ka thil ngai asuhsah kihe kit talou katin, kijam puma chu, hiche chu ngai in kadin dam kate kati, kangai got ahipoi na. Nidanga kana ngai jing chu, thuphon chu ipi kisei hi jong kihe talou. Suna chu la ka natoh puma kabol ahi, kangai ahi jeh chu, asuhsah kilou nilhah chu kachuti kit phat na chu, kihelou tua hi. Ga kilha pha kit hiho kati a, ka phone chu kaladoh a, kaga lha ahile. Kahin play play a chu minute khat jong lhinglou a chu kadam jeng ahitai na. Amen. Hiche chun kei jong hi, kakigel, kahetchet jeng tan, hiche vang hi Pathen natohna, Pathen thu hi kana follow jing hi. Tunia hi Pathen in offer eipeh tai, touch eibol ahitai, hiche hi keiman, kakisan lou a, kakisem, thah sem lou a, hi keima dinga chu, chuti mangchan chu kanung mu kit talou ding ahi kati. Kachun kei jong, kakitang doh in, taona kamang in, khaini jong, nefla hong hi 24 ghanta kimu ahin. Bu ni seh seh a khu kaladoh, si da, da gai tui kadoh na le, kadoh tha jeng da, side langa hi kikoi in tin kithem gop ta. Chuchun kakitang doh in, taona kamang in kipa thu kasei pai jeng tan. Ka nefla chu, ka nefla packet packet na kikoi ji hi sepai a chu. Hiche ho jouse chu kakan khom in kale mang tan, kapai mang tan. Chuteng le ka ju donmo ho jong chu, bottle a case a kikoi. Hiche ho jong kaban le mang gam tan, ka it tapon. Nidanga chu hiche ho hi aphat poi ti chu kihe ji hin, mihem hina kingol ji a, ahat toh ma lhani hi kana ngol jou bep ji hin na. Ahivanga chu kine kit ji hin ahi, hiche a pat na Pathen in, alungsetna eichan jou a pat na chu kei jong kakithah sem in, hiche jou a pat chun duchatna se kiti chang kanei tapon na. Kakithah sem tan, kakisutheng tan, taona ho phatechan kamang tan, hopsom ho jong nidanga kapeh ji le, kalung alhai lou teng le kapeh ji lou, chua pat chun kijom thel in, tuni chan geiyin Pathen lungset in kapeh thei tan, Pathen kathangvah in ahi. Chuteng le, kathil pai ho jong chu kaloi kagol ngaitah ho, kagapeh ding ho chu kanop talou hin, koiman anung mu lou, koiman adon phah lou tana dinga chu kale mang ahitan na. Tuni chan hin Pathen lungset in, duchatna lungthim akinei tapon, katahsa kakisuhtheng tan, kalungthim jong kahin kisuhtheng tan, lungthim, tahsa suhtheng chu abailam e, khaini ho, ju ho, ga ngol chu abailam e, lungthim jong hi kahin suhtheng nai phat alut thou in ahi. Tuhin, kipana kanei tan, kaloinu, loi phatah jong Pathen in eipeh tan, miching tah ahin, mi phatah ahin. Ahin, hiche na bana chun nao kanei thei hon poi, phat hi hung che, hung che in, ahinla. Kakum hon chu, kei chu, 40, tua hi 41 kita. Kaloinu toh ka date of birth kibang ahi. Hiche hin ipi doctor ho kivetsah vanga chu, doctor hon hope eipe pouvin. Ahivangin, Ojapi koma hin message khatvei kathot in, Ojapi hitabang hitabang kahiuvin, cha le nao jong kadei hon e, neihin taopeh uvo katia. Khatvei kahin call ahile damlou, insung maicham asem pet u. Ama jong hi ana tou jou lou laitah ahin. Hiche chun akikihou thei pon, message, hiche nia khatvei message kathot hi, itao diu ahi atin, aman jong hiche reply chu ahin bol in na. Ken jong anung aban jong chu kaha boipi pon, hiche chu pha kasei jengin. Hiche lha chun, hiche lha lha chun kaloinu jong nao ahin vop tan. Taona eimanpi lou jong chu kanung khol pon, hijongle, hiche jong chu alhingset in kakilai in, lunglhaisel in kaum in le, hiche lha lha chu kaloinu nao ahin vop ma. Tua hi kanaocha jong hi, ahoi ahoi jeng hite. Anu le apa sanga hoi jo tai. Achingin, lha 7 bou lhingin, hivanga chu kache uva pat na chu, kakichen jou hon a, Christmas kaman hon a, January a kakile hon chu, 2023 January a kakile hon chu, tu chunga hi kahung kile bep u ahi. Langkhat a nao kanei thei lou toh, langkhat a thu aboi toh ahile. Gamla pipi a chena thei hita lou na, keiho condition chu. Kidep angai angai jeng ahitai. Ahivang Pathen lungsetna jal a tu chunga hi lhingsetna kahung doh thei u hitauvin, kakipah nau kahin sei u ahi. Hicheng chu hitante phat kahin la sao khai. Kakipah e. Chule khat jong. Boxing kana kichep ahin sepai sunga hi. Kakichep nauva hi. Hiche heartbeat hung kipatna chu min headbutt eina bol a na ka chest kakichep nauva. Ka partner pa hin headbutt eina bol, ka chest laitah hi, eita hin. Alon ei het behseh lou phat na chu lunghan husa na chu eihin khet le. Hichea pat na chu kipan ham kati hin. Hiche chu thu chom hitan, 2023 a chu aphatai na. Khat aum nalai in. Boxing a kana kichepna mama kakisukha hin. Right hook kabolna hi kikhen to uva le, chalpang da kakhet kha le, hiche lang ka shoulder joint lang hi effect ahi. Hiche chu akipel ha, ipi ha, ipi ti ham jong chu kahepon, damthei talou hin. Damthei mong mong talou. Ken lou a kinia hin le, ineh sung le pha, ineh chai teng le, hung na kit tho tho hin. Jong chun, khut hitia idom ma hile, thil iga la ding ho, hoi, iam khat atia hile, kile lhai jeng jeng, na jeng. Kisu behseh lou, hitia ibol a, kihei to hen lang hile, dam jeng le kilom ahi va, chu hithei lou hin. Ahivanga, nikhat hi Saturday nia chu, ka inkote kabonchauva kanu ahin kanaote ho jouse, ka inko uva, kahung uva, counseling a kahung jao u ahin. Tunin jong ka inko uvin kahung uvin na. Ka insung jong anom mama jeng tan, midang ngaina in. Hiche counseling a kajao nauva chu oja pu hin, event pu hin, phat aman ahin, chua chu khut eitunsah uva, Pakai a lungmonna nei ho, huhhingna kisan ho, vangam lut ding ho, nakhut tung uvin atia chu katun ahi, kasangkhol a tight toh, kakhut anat toh chun hahsa thim ahivang chu aman, koilha tauvin ati mong mong lou hi, mit eisinsah uva, eitunsah chu. Kei jong chu kapongdop in na, kapongdop in ahile, kakhut chu hahsa mama jeng ahivang chu kadop ahin. Kadom in ahile, Pathen lungsetna chu ana dam tai. Ana dam tai, chu kakihet phah pon, kipa thu jong chu kasei man pon, kakihet phah pon, in lang kalhun jou, jan ka imut na hi, jan imut teng le isi, ithal langa ki imut ji khu, chulang idel phah lang teng le kihe ji hin, chuni lha chu imacha kahe pon jingkah gei a, kahelou phat na chu kavet le le ahile ana phat tan, chu kakihe doh a, ajing a chu kahung a kipa thu kahung sei a, oja pu koma. Hicheng chu, ha? Hicheng chu ahi e. Phat jong kala sao kha tai. Kakipah e. Na taona ho jouse a thon ahipoi e, hapan in pang jing uvin, keiho jong jing le kache diu ahitan, taona in kikop to jing u hite, kakipah e.